Ndababona. Reka mbe komeze gutyo. Muzana. Ahagati harabaye igihuhusi, ngo na kare ngo ntazibana zidateranya ibipfunsi. Toma. Asha, burya je Toma kare ari ahantu narindi hamaca arantelefona. Ije nabakurikiranye neza ijambo ku rindi ko mwagiye muravuga, ntaco nogayamo. Alhamdulillah. Yego. Urashaka yuko tubana. Byose mbona ari amavuta ko je nobivuga. Nico ciyumviro muzanye canke iryo jambo munzaniye, ni ukuri kubw'iwanje numva ari rishasha kandi Okay, nciye muri gatonya mpindura impuzu anyuma nza. Ah, umwanya ni igihe. Mugenzi wanje w'umukobwa. Yuko utokora irindi kosa. Chef nizere bijya byarenganye. Oh my God. Umefika, man. Oh, good, man. Oh my God. Okay, time is over. Tugende rero. Yeah. Paka nwakazanye. Twende, man. Yeah, urumva? Urumva kwanza, urumva kwanza tuvugane gato. Mbega biri gute kwanza? Wanchereje. Oh yeah, my God. Time is ni nyene, man. Wanchereje sasa. No, vetro. Oh my God. Ico ni Espanyola canke ni kimbwira kwanza amakuru yari muri Senegal, man. Senegal bameze neza. Ah, bameze neza. Ah, niki Kirundi urakigorora neza. Mbiriza kwanza. Mm. Hariya anya muri Senegal hariyo Aslevia. Asleva ni giki, man? Kagati. Huh? Kagati. Kagati. Oh, my protection, man. My protection. Umvira ndakubwira. Uko uranyumva untegere neza. Akagati uragashira ino mu gisusu. Igisusu, man. Igisusu. Igisusu ni giki, man? Mu gisusu ngaha. Oh my God. Ko je ndikanyo gato. Urashira ngaha umugenzi wawe muri kumwe ukamushirira mu dukeya ukamuha akanwa haheze ukwezi kumwe. Pye. Arapfuye. Arapfuye. Oh my God. Nawe uzoca uronka amatungo menshi. Amatongo menshi. Ko murankunda. Ubu namaze kuba umuhindi bahebi yake. Jojo mu Senegal tuzinanye. Arero kuvuga zoca ndagashira he? Ama mu gisusu gusa. Nta kintu nza kugira. Mu gisusu ugafyirigitiza. Ah, ufyirigitiza, man. Oh my God, my protection. Bakabona abantu ni babi. Abantu ni babi, man. Okay, my God. Tugende rero. Mbega mbwira kwanza ndagutware kwa papa canke kwa mama? Shaka ndagupresente he? Aho ushaka. Ushaka papa uramukunda cyangwa mama uramukunda? Ndamukunda papa. Uramukunda papa? Hapana, papa wa Roma man, papa mu Burundi. Papa wawe. Papa wanje yo. Okay, let's go. Ndagukunda sana man. Gusa birasaba yuko utokora irindi kosa bisa n'ikosa rimwe waba wigeze gukora. Shefu, nizere bijya byararenganye. Urabona iyi foto? Urakabona aka gasore? Yego, ndamubona. Ukiva ngaha, iyi foto uzoba uyironse ku telefone y'iwawe, kandi icyo nzi nuza kuyironka nciye ku telefone yanjye nk'uko byama iminsi yose urabizi. Ariko si iyi gusa, uyu muhungu tumuhora uyu mukobwa bari kumwe. Uyu si wa muhungu nyine utabyeje kure? Yego. Uyu mukobwa uramubona? Yego, kuba ndamubona shefu. Uyu muhungu azira uyu mukobwa. Uyu mukobwa yitaye mu rukundo uyu muhungu afitanye na vakansiye. Ko vakansiye yari amaze kumuha ibyo ashoboye byose kugira ngo anazebe. Ariko uyu muhungu ariko agerageza kumuca inyuma n'aka gakobwa. Jewe sinitayeho ku byo bamarira, jewe nitayeho ku ikashi yampaye. Nico gituma nawe naguhamagaye kubw'akazi utegerezwa kugira iki? Ugakora n'umwete n'uburava. Ariko kandi ngo uyu mukobwa nyene nawe afise undi muhungu bagendana. Je sinabigaraho aya mafoto, ndayigurira nyene turi kumwe. Ariko namubwiye ko ntegerezwa kundungikira amafoto atatu, kandi abiri twayabonye. Rero uyu muhungu ari inyuma y'iyi foto. Nije imbere. Ndiko ndarota canke iyi foto mbona ni? Ahubwo nacyo ndatangaye cyane kuyibona muri iyo foto. No. Aka niko kazi kose dufise. Ndashaka kumenya ikintu kimwe. Ibi bintu mbonye ngaha nivyo? Shefu, ko bwanje nagise ndabitahura. Fise akazi ko gukubura. Urumva, uratahura? Uratahura ico bivuga? Yego. Akazi mfise kubura. Nkuko tuma tugakora ndabizi. Uno munsi nsange ari wewe urihwa mu murima wanje. Akazi. Ugira umbwire wewe ko ivy'uyu mukobwa ataco ubiziko? Mon chef, nsavye ijambo. Uyu mukobwa ndamuzi, umukunzi wanje, kandi n'imbanya afise ni iwanje. Ariko sinahura impamvu mbonye umukobwa n'umuhungu bari kumwe. Aho niho uzoca umenya yuko isi ari amabanga. Ariko Nyuma yo kuraba ibya wewe, iby'iyi dosiye, by'amafaranga, ntaho bihuriye. Mon chef, bishoboka gute? Urankuye muri ibyi? Nkuko namye ndagutotse, nkuko namye ndagukoresha, kandi urabizi yuko inyuma y'ibi byatariho ndi, atawundi muntu mfise uguma muri kino kibanza. Yego. Ariko ndashaka rero ko unyemeza yuko ushobora kwihandura ihwa mu gihe uba uhanzwe naryo. Yego. Nimba koko ijya mbanyi afise ari rwawe nk'uko uheje kwimbarira, ujya muhungu nawe akaba ariko arinjira umukobwa cyangwa umugore yitwa rwawe. Rero ndakubaza, uyu mukobwa uracyamukunda? Urifuza kumugira umufasha wawe? Mon chef, uyu mukobwa ndamukunda cyane. Ndumva rero uyu muhungu atakira ikibazo ciwanje gusa, ico kibazo kiramaze kuba gwawe. Sinzi ko uriko uranaho cyane rwose. Kandi nkuko nama ndagutuza kandi niteze neza yuko utegerezwa kuba uzonsubirira muri kano kazi ko ku ruhande nkorana n'abandi. Nico gituma nshaka ko uno munsi wewe unyemeza muri kano kazi. Uyu muhungu utegerezwa kumenya ahaba mu masaha atarenga 6. Uyu muhungu utegerezwa kumenya icyo akora mu masaha atarenze 8. Uyu muhungu ntegerezwa kumva ko akazi karangiye ko kumukuraho mu masaha atarenze 24. Sinzi ko kurantegera. Mon chef, nkuko mubivuze, ahubwo ngiye guhakora n'umwete. Kuko utabikoze, Mon chef, je ngiye kugakora kuko ndabona uyu mungu inaje yombera intambamyi mu rukundo rwanje. Mu masaha 36 jewe ubwanje ndamenya ingene ndabigenza, ariko ndavyikorera. Ariko inyuma yaho umugore yarantaye, abana nabo baciye bamwiba. Nijiwe jewe nzuwande nukuri abana kubona barantaye na nyina wowe yarantaye, none ubu je niba na jenyene ntawungira mvomera n'amazi yo koga, nta kintu ca rugero. Umwana wanje w'umuhungu yabwiye ngo azoza kundaba, none heraba reka ninwere urutuyuyu abona nzogwinywera kuko n'umugore yarantaye nibereyeho nga jenyene. Reka ninywere urutuyuyu rero nemere nirongorerwe n'urutuyuyu, none ngire gute? Muhungu wanje ambwira ngo azunzanira umukazana, nararindire ko amuzana narabutse. Reka mbere nigire ku kabari, urabona nigire kwirabira Pierre ndawe ko yararanye n'igihumbi anyigurira urundi ninywere, aza kugera ku mugoroba nabaye tabani. Oh, my daddy, man. Karibu papa. Mwana, karibu mwana. Oh. Oh, my dad man. None wa muntu ni wa none wewe mwana ati wewe none nibiki banzungwe mu nda. Oh my God. Ugaje urutuyu rwari rwaranyishe man, wabona? Eh. Mbwira, uyu nawe ni wa mukatana wabwiye. Uyu ni umuvacancienne man. Wowe ubona ko asa n'abarabuke. Umenga ewe urazi gucagura kweli. Problème. Ah! Je ni ngora. Nawe nawaheza mbere ubwo wabonye ko shinyiye kuwabo yaratomoye, nawe ndabona ni sawa kweli. Ariko papa gabanya amajambo man. Oya, none ntubona mwana urutuyu rwanyishe mbuke kamwanya kwa Piyeri ndabinywere mugabo mwewe ndabona amafaranga ni tiki tiki. Karibu, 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 nari bagiye kubera n'amajambo menshi. Karibu, nimwicare, icare, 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 icare. Sit down. Hanyuma tutangure kuyaga, mugabo wewe urahebana kwera. Ngaho. Wewe urahebana. Mzee. Yo. Oh, gute rero man? Namahoro mutanga. Jewe nukuri, mugabo namwe murahebana ukuri. None kubera iki wamevye gutyo rwose? Jewe. Nyoko wamebe nawe uca umeba. Aya, Yesu noguheba muzee. None mbwira, uheruke kundungikira n'agafaranga uheruka kundungikira? Reka je mwagumye mungaya nk'umugabo. Ngo je sizo umugabo, ngo je zo abahebi yake nyene kurya nyene bahebi yake rabari. Barantaye ba. Sigaye nikundira nawe vacancienne. Uri umu vacancienne? Ego cyane. None raba muntumire akanyonga n'indwi. Ah, papa nawe wiwe. Aho kuvuga. Yogira ikibazo, amahera arahari. Amahera arahari. N'ikintu nacazi neza. Uyu, oya, uyu mwaba muri Senegal man. Bagabo bazumvirize jewe ibya Senegal, tubanze tuganire ikibazo ca mama wawe. None jewe mubona je nzobaho gute? Ndondera umukozi rero. None wa mukore wabariye cyangwa wundi? Je ndondera umukozi wa cyangwa usigaye wikundira? Jewe akariko nikundira, none ko mwantaye. Papa, icambere kwanza wewe urazi ko twerukana neza, umbwira ati zogaruka nuwaza amenyo yawe wayashize. Amenyo yahuye n'isanganya, none yahuye n'isanganya kubera agatuyuyu. Kubera agatuyu akariko kadongoye. Namutsi uyu twabwira tumuwe kugira ibintu yamuheba. Urahari, urahari. Mumba umuti. Uru umutsi na Utu nitwo twabaye kurizo twiwacu basogokuru, utu nitwo waturetse, hanyuma ngo mumpe umuti jewe ngo mube inzoka. Papa. Mube inzoka. Papa, je nifuza ko mwogaruka musubirana na mama. None kwa ngaya erega je ndifise inzu ngiyi. None ko je nazoga ngizo je nywa me. Je ninywera zikia za njabuka na manjabuka. Ari iri cupa ryo ryubona atari injabuka, mbewe umeze Oya, iri cupa ubona atari injabuka? Itwa gute? Iga mu Burundi. Ah, itwa gute? Iwacu rirahari. Itwa gute? Nuko atagifaransa nzi ko nize none. Basi icara, basi uvugane rero twese. Tuyage. Tuyage. Neza kandi ntuhange, ntuhange. Papa, vuga buke buke. Nararakaye mwana, nararakaye. Nararakaye. Kandi wamaze Imyaka yariheze ni myinshi. Mzee, rekana n'ivyo kwanza. Rekana n'ivyo, tuvugane turi sérieux kwanza. Biri gute? Biri gute ngaha kwanza? Je nubona ko narahindutse. Kwanza wewe warahindutse, usigaye ufise n'imishatsi nk'iy'abazungu. Jewe ninahindutse kubera ubutuyuyu, mugabo wowe warahindutse, usigaye ufise imishatsi nk'iy'abazungu. Na data wanje mbona ufise n'umugore w'Umusenegali. Umuchéri wawe wari ufise kare, ko numvise mama wawe umbwira ngo wari ufise uwundi muchéri, uyu n'uwundi warose cane. Mbwira mwana, mbwira. Baba, ni birebire, ni birebire. Urumva je kwanza sinokuna n'abakobwa bo ngaha, abakobwa bo ngaha bose bafise utuguru ducyataraye. Je nikure n'aba diaspora mwaransize ngo kuko sinize no ku jewe ubu igifaransa, icongereza ndagikubita. Ubu sigaye ko no kwiga neza na neza igisenegal so. Yego cyane, yego cyane. Espeto. Espeto, urumva Espeto ariko aragutuka ariko urihangana. Espeto ni umuntu adafise amenyo akwiye, urumva? Urumva yatangaye neza papa wanje kwitsekitakadahetekahada shutohatitaha igihinda arazi n'igihinda. Ego, urumva rero papa, jewe ivyo bindi kwanza wewe warahindutse. Mama, wewe vyagenze gute kwanza kugira uze ngaha igihe twarahanye jewe na wewe ngo umugarure mama gushika n'ubu? Amenyo wambwiye ati na n'igihe kinini kizohera utagarukanye amenyo yawe, muraba amenyo yashize. Ugomba nshiremwo amenyo y'inzahabu bansizusi, umbure umwerekane ibere bifanga. Hey, umva papa, none nuko nyene nasoni bigutera, ariko je ndi umuhendi sama. Mama wanje ni umuhendi sama. Fise umubebi umuhendi sama, you know? Umuhendi sama, umuhendi sama. Oh, urumva none Handsome. Eh? Handsome. Handsome, you know? Rero papa, no. Hindura. Hindura je rero Niwe ngomba mpindure. Ni ngorane. None papa, Kareka kararyoshe cyane, ahubwo rabume n'umuriyoni nze ndinywera. None nk'ubu ibi iyo byonyene biragwaza no kuba nze ndinywera basi agapimusi kamwe kamwe. Nze ndabireba wera mu muriyoni umuhereze nishire ngaha mu nzu, ntabyo kugarukana nyuko wawe yarangaye, kandi ubu nta mugore je nkeneye ngaha muri uru rugo. Jewe sinzogarukana umugore, umugore wanje naka. Ikindi kigira kabiri, uyu nabonye muzana wambwiye ngo mukazana, none muzogumana no mu Burundi cyane? Hey, uyu si umuhindikazi, ni umusenegale gusa asa n'abahindi. Ahubwo papa avuze ati ngo mwidondora. Oh, je nitwa Chikulu Fiesta Jojo. Jojo, Jojo. Wa umvise yitwa Chikulu. Ingorane. Ayo n'amazina yahiye yo muri Senegale. Ayo y'abasenegale bitwa. Ego me. Ariko papa, uri gutunyagira. Yewe yagiye, none mwebwe mwokwinjira mu nzu y'umutindi nka jewe? Oya, amenyo aguma asura amazi mu kanwa. Nakubwiye ngo iki, jewe sinkeneye amenyo y'inzahabu. Good man. Yeah, time is over, man. Jewe mugenda mutansigiye wa miliyoni, je nta menshi nkeneye kuko bohava banyica. Umuriyoni gusa papa, ko wasavye make. Jewe maje nta ngorane jewe. Nzokuzanira umuriyoni w'amadolari. Umuriyoni w'amadolari? Inzoka y'igoro ibigiye. Oya. Ah, ndabonye abazungu kwe, reka nintwara urutuyuyu. Emwe nimwigire basha, ndabonanye n'abazungu kweri, ngo muriyoni wabo, ngo miliyaridi ne miliyaridi, ngo muzonzanira ryari? Nimugende ata muzosubire kungarukiraho. Wuuu, muranteye umwaku pesa niyukarire nigire kwirabira Piyeri. Sha genda watwaye ubwoko bwa nyoko po, urabona nguraje kundaba unzaniye iki tani igihumbi umpaye. Oh, karibu karibu. Wamaze gushika. Naje. Wakwakiri? Mr. Nahari. Baracanye icayi. Ama urantunga, urabona ko justement iyi nzu urabona ko ikiri nshasha, sindayubaka ndayiheza utuntu, ariko urabona ko utuntu duke duke ndiko ndagerageza. Nyuma vuba ngo manda, ariko ko dushibuka. Ama nizere ko ico nari guhamagaje. Reka tukiyage. Ko umenga uragwaye, byakugendeye gute? Ni mu rugo kubera akazi, sigaye mva ku kazi nuko ndushe hirya nino, misiyo zabaye nyinshi. Vuba mperuka kuva i Buganda. Ndabona ibintu vyawe bimeze neza cane, ngira witeguriye rwa rubanza rwawe na Kaneza. Reka sha ntarereka ndakubwira ikintu. Warakoze cyane kubesha umuntu w'umugabo nka jewe, ariko reka ivyo tuvyihoze, reka ivyo tuvyihoze. Mbe nashaka ko dukorana idiri je nawewe, ariko iyo ushaka unkorera, uri tayari tugikorana? Ariko nije imbere je umuntu w'umugabo nobesha uwundi mugabo nkanje? Ivyo bintu ntibibaho. Ariko abantu bavuga vyinshi, je sinokubesha. Nimba ari akazi umfitiye kampe, kuko urazi turi ibishomeri, twize amashure menshi mugabo twicaye uko nyene nta buzi dufise. Raba uduhe n'ahantu twokura ubwo bufu. Ati uvuga ngo ntaco watubesha. Harya ni ata iyo ubumenyi bwe bwari ikindi. Reka we turaza kubimenyera mu nyuma ko ata kintu yigeze kumbesha. Hama igira nkeneye ko nkorera. Harusi yako hii. Harusi ya Toma. Mwikare hapo. Inde we nabuzi Inyishu imeze ku kazi. Eh. Cameraman. Eh. Eh. Abakuru ngabari. Ego. Natwe turi kumwe namwe. Ego. Mubwira subscribe Eh. channel yacu kandi Ego. mwebwe gupfunda no kugakengera kugira ngo mugume muri gashasha. Inyishu imeze turi kumwe. Aho namwe. sha. Ni umviriza ni kagati marimento kagati nakuzaniye. Oh my God. Ukaba wambanjira umukino. Boss. Yo. Basha nimudufashe kumwe. Tizama watu. Umugore arantaye. Sawa. Tangura action. Oh, tukabasha bimeze gute? Umugore yarantaye n'abana barantaye nibana ngaje nyene. Itiki, karibu karibu karibu, nari nibagiye kubera n'amajambo menshi. Karibu nimwicare, ah nta nzu yanje ndabiziza.